Yawng hpe ngwipyaw ai Christmas ngu na shawng shakram ai hku re ngu. Dai ni, hpung nta kaw na nawku hpung masha ni hpang de i Christmas kumhpa papa ramsha gaw htu na sa na ngu na grai myit ai she, ya king tinang papa sa na yaw nga bai shakap nang bai tsang rai majaw, dai ning papa n sa sai, rai timung, tsawra myit hkru na, dum nta shagu de shadu dat sai re, ngu na dai hku hkam la ya rit, ngu na shawng nnan tsun yu hku re ngu. Ngu na anhte nawku hpung masha ni dai ni anhte dai ram mi nawku htingnu kaw sa na, Karai Kasang a shangai nhtoi Christmas hpe anhte lu galaw ai. Lai wa sai bat mung tsun sai, Karai Kasang a chyeju san san re ngu i, dai ning lawm lawng gaw online ntsa kaw na sha lu galaw ai lam hpe mu lu ai i, nawku htingnu kaw ya na zawn re, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, gade n law la ai gaw, anhte Michigan nawku hpung masha ni mung lawm sai, dai gaw Karai Kasang a chyeju san san re ngu na shawng nnan tsun yu ai. Ya dai bat na, lata ta ai ga baw hpe mung madat mara ai chyeju kumhpa i, dai ning na Christmas aten ladaw hta, anhte Michigan nawku hpung masha ni hpe Karai Kasang madat mara na matu i, Christmas aten ladaw hta gara hku anhte hpe shadum jahprang nga ai kun ngu ai hpe jawm myit yu na matu re ngu. Lata ta ai Chyum daw Mayat Yawhan laika daw kaba 6 daw kaji 29 ngai hti dan na nngai. Karai Kasang a amu ngu ai gaw da, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai lam ngu ai rai nga ai. Karai Kasang galaw ai, Karai Kasang gara hku bungli galaw ai ngu hpe da, gara hku chye lu na kun ngu yang, Karai Kasang tsam da ai, Karai Kasang san da ai, shi shangun ai ningbaw ningla ni, sara ni, hpung up ni, nawku hpung a amu madu ni, ningbaw ni, dai ni a galaw ai lam gaw Karai Kasang bungli galaw ai lam rai nga ai da. Karai Kasang bungli galaw ai lam hpe dai hku chye la mu da. Yawhan laika gaw dai hku shadum ai. Ya dai ni Christmas aten ladaw hta mayat anhte hti galai hti ai kaw mung lawm sai, Zakari a hkawn ga rai nga ai. Anhte Christmas hte seng ai lam rai nga ai. Anhte nau n hti ai i. Dai ning dai gaw anhte hti ai shaloi, Hkalup sara Yawhan shangai wa ai lam, Hkalup sara Yawhan kaw lawm ai Karai Kasang jaw dat ai atsam marai ni hpe kawa rai nga ai hkinjawng Zakari ka da ai, shakawn ai mahkawn rai nga ai, ngu i. Dai ning kalang mi bai, Zakari shangai wa ai lam, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam, Karai Kasang gara zawn e mauhpa chyeju hpe jaw ya ai, hpa majaw jaw ya ai, ngu ai hpe kalang mi bai anhte lu ai ahkying aten ladaw hta jawm myit yu sumru na matu yawng hpe bai kalang lajin yu hku re ngu. Karai Kasang shangai wa ai lam hte seng na Mahte laika gaw daw kaba 1 kaw mu lu ai. Rai timung, madung gaw Yawsep kaw, yup mang kaw lamu kasa ni sa nna Yawsep hpe i yup mang jaw ai lam rai nga ai. Luka laika kaw gaw, Zakari shangai wa, Hkalup sara Yawhan shangai wa ai lam shawng mu lu ai. Mari kaw lamu kasa ni nan sa nna, i, Madu Yesu Hkristu shangai wa na re ngu ai lam hpe sha tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ya dai ning hta Luka laika hpe mahta nna grau tsun mayu ai. Anhte yawng chye ai hte maren Luka ngu gaw sari sarawun rai nga, sari sarawun ngu gaw loi loi de hpa hpe n kam ai. I, shanhte gaw hpungtang hpaji ninghkring ni re ai majaw, i, ram ram re, i, myi hte jaw n rai yang n kam ai. Ya dai ning dai Christmas byin tai wa ai lam hpe, ndai sari sarawun rai nga Luka ka da ai lam hpe, daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 4 hpe ngai shawng nnan hti dan mayu. Shawng nnan kaw na da, tinang lala mu ai ni hte mungga gun hpai ai ni gaw da, anhte kaw e byin ngut sai lam ni hpe, anhte e hkai dan madan hte maren, maumwi ka bajang da ai masha law law wa nga ma ai majaw, Christmas a mabyin hpe tsun ai rai nga. Ndai mabyin gaw gade i jaw ai ngu ai hpe, laika ka sara Luka gaw hpa tsun ai nga, shawng nnan kaw na da, ka da ai mi nga sai. I, shi shawng gaw ka ai, Marku hte Mahte, i, ndai ka da ai ni mung da, majoi yu maya ka da ai n re da, shanhte nan myi hte chyaw chyaw mu ai lam mung re da. Ndai myi hte chyaw chyaw mu ai laika ka sara ni gaw shanhte nan mung magam gun ni rai nga ai da, mungga gun hpai ni rai nga ai nga, kasa ni rai nga ngu hpe tsun ai ga rai nga. Majoi shingran nna, i, myit lu nna, sumroi ka da ai mabyin n re, kasa Pawlu tsun ai, oh, Luka, ndai laika ka sara wa tsun nga ai. Ngut nna da, dai ni gaw da, ka ai ni gaw marai langai sha n re, mu ai mung marai langai sha n re da, mu ai ni nga re majaw, law law nga ai da. Mu gun ai ni nga re majaw, law law wa nga ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa hpe myi hte chyaw chyaw mu nna ka da ai masha law law nga ai ngu hpe tsun ai rai nga. Ndai masha ni nan, dai masha ni nan, maumwi ka bajang da ai masha law law rai nga ai. Dai masha ni nan mung dai mabyin hpe bai ka ai re, marai langai sha n re, lahkawng masum, law law wa re dai lam hte seng nna ka da ai. Chyum laika kaw sha n re, labau laika buk ni kaw mung, law law nga nga ai. Anhte Jinghpaw kaw gaw maumwi nga i, rai nning shi gaw ndai autobiography hpang tsun ai rai nga, Madu Yesu Hkristu a lam hpe tsun ai. I, maumwi anhte myit yu sawn yu na, hkai ai maumwi hpe tsun ai n re, i, story, dai lam hpe tsun ai rai nga. Dai lam ni law law nga ai, dai zawn e laika buk ni law law nga ai hpe, kasa da, gara hku re na bai ya nan dai Luka laika hpe ka ai i nga yang, ngai mung da yawng mayawng hpe npawt ndung hkren, azin ayang, tam san la ngut jang, shi mung ndai kachyi kachyaw na ga hpe na na ka ai n re, dai laika ka sara ni myi hte chyaw chyaw mu ni hpe yawng hkan san ai, i, tam ai, san ai da, ngut na ka da ai laika buk ni yawng hpe, Chyum laika kaw lawm ai, Chyum laika kaw n lawm ai, labau laika buk kaw na yawng hpe da, ntsa lam hti n re da, npawt ndung hkren, langai hpang langai, langai hpang langai azin ayang hti ngut sai da. Kata lam atsawm re hti nna, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe shi ka ai rai nga ai. Dai majaw, Luka laika ka sara wa gaw hpa hpe tsun ai i? Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ngu gaw, maumwi mausa n re i, matsun maru ai ga n re, dai gaw kaja nan byin wa ai lam re ngu hpe sakse hkam ai rai nga ai. Dai sha i nga yang, ndai anhte Luka laika daw kaba 2 daw kaji 1 kaw hti shaloi, dai nhtoi hte hta e da, mungkan ting hpe jahpan la na Keta hkawhkam Augustu kaw nna da mungga pru ai. I, dai ahkying na mung up hpe bai yu ai shaloi mung da, ndai Augustu ngu ai hkawhkam a aten re, da i. Anhte Augustu ngu yang kadai nau n chye. Rai timung, anhte Julius Caesar nga yang yawng chye i. Ndai Augustu a mying majing gaw Octavius nga rai nga. Shi gaw ndai Julius Caesar a kana a kashu i. Julius Caesar hkawhkam a kashu mung rai nga i. Hpa maga ne ndai Octavius ngu ai wa hpe ndai ramma gaw grai ram ai re majaw, shi a kaji rai nga ai Julius Caesar shi bai hta bau la nna, hpang jahtum Augustus Caesar ngu na Roma Emperor shawng nnan na Emperor byin wa ai, hkawhkam byin wa ai lam rai nga ai. Dai aten kaw Madu Yesu Hkristu shangai ai. Tsun mayu ai ga gaw, dai ni anhte Christmas ngu ai gaw moi shawng de, moi ngu galoi, i, aten ahkying n chye, shara n chye, n re, moi moi na mau moi n re, ya labau hta kaja nga ai hkawhkam, shi up hkang ai ahkying aten hta kaja byin wa ai, mungkan labau sakse mung nga ai, ngu ai hpe Luka laika ka ai sara wa gaw sakse hkam nga, sakse hkam nga. Dai majaw, dai ni anhte labau hta Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ngu hpe yawng hkap la ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gara hku shangai wa ai ngu ai hpe gaw, ga san law law nga, dai ni aten du hkra mung, san ai ga san rai nga, san ai ga san rai. Lai wa sai aten hta anhte yawng chye na re i, anhte CNN shiga dap kaw na grai gumhkawng ai, san htai galaw ai interview, dai Larry King ngu ai wa nga. Shi pyinsin n hkring sa shi shaloi, shi hpang bai, i, shi manang interviewer langai gaw san ai. E, Larry King da, nang mungkan ting kaw na, mungkan gumsan ni, mying gumhkawng ai ni, i, ningbaw ningla kaba ni hpe yawng nang ga san san lai wa sai da. Ya nang bungli kaw na n hkring shi yang, nang hpe hpang jahtum kadai hpe nang ga san san mayu i, ngu na shi hpe san ai da. Dai zawn Larry King gaw gara hku htai ai nga, ya kalang mi bai ngai she ahkaw ahkang lu ai rai yang da, Madu Yesu Hkristu hpe ngai ga san san mayu ai da. Manang wa tsun ai, nang hpa san na taw, Yesu hte mu yang. Larry King tsun ai, Yesu hte mu yang ngai ga hkawm mi sha san na re da. Nang kaja wa chyoi pra ai Wenyi a marang e shangai wa ai re i, n re i ngu hpe, htai jaw rit, ngu ai ga san hpe san na re. Lamada Madu Yesu Hkristu gaw re, yes ngu na htai yang gaw, mungkan ga mai galai shai mat wa ai. Larry King ngu gaw Ju rai nga, Ju rai nga. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu chyoi pra ai Wenyi kaw na shangai, n shangai ngu gaw, chye lu ai marai langai sha nga. Kadai re, Karai Kasang sha rai nga. Hpa majaw, galaw ai mung Karai Kasang re, dai lam hpe dang di lu ai mung, Karai Kasang sha rai nga. Rai timung, dai ni anhte ahkyak ai gaw, Karai Kasang lam shagu hpe dang di lu ai ngu ai hpe, anhte kam ai i, n kam ai i, dai mahtai re. Ya dai ni anhte Christmas ngu gaw, yawng na matu re, mungkan ting pyaw ai. Rai timung, n kam ai ni a matu gaw, holiday rai nga, pyaw hpa i. Rai timung, anhte kamsham ai ni a matu gaw, Christmas, Meshia ngu ai shangai wa ai. Meshia ngu ai shangai wa, grai shai mat wa, grai shai mat wa. Dai majaw, Christmas ngu ai kumhpa gaw yawng na matu gaw re, rai timung, kamsham ai ni a matu gaw, grau na lak la ai kumhpa, anhte hpe hkye hkrang la ai, mungkan ga hpe hkye hkrang la ai, Meshia shangai wa ai nhtoi re, ngu. Dai majaw, ginchyum hku na tsun mayu ai, dai ni Christmas hpa majaw byin wa ai. Christmas ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu chyoi pra ai Wenyi kaw na shangai ai re ngu hpe, kamsham ai hkap la ai masha ni nga ai majaw, byin wa ai re, ngu na tsun mayu. Dai hku nga san na nga ai, shara ting nga mungkan ga masha ni n kam ai rai yang, Madu Yesu shangai wa lam gaw n mai byin sai i? Anhte kam tim, n kam tim, Madu Yesu gaw shangai na re ai, Karai Kasang gaw shi galaw ra ai bungli hpe galaw chyalu rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ngu ai, Christmas ngu ai hpe anhte lachyum mi anga rai na galaw nga ai gaw, kamsham ai masha ni nga ai majaw re. Chyum mungga gaw, makam masham a sakse gaw madat mara ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte Christmas ngu ai gaw, madat mara ai a chyeju a marang e lu la ai Christmas kumhpa nan mung rai nga ai, ngu tsun mayu ai. Dai gaw Christmas mabyin gaw gade teng ai, n teng ai ngu ai hpe, Luka laika hta ka da ai gaw mahta nna tsun mayu ai. Ya madat mara ai a chyeju hpa re i? Anhte Christmas aten hta i, kumhpa ni law law hpe myit mada ai. Shada da kumhpa jaw hkat ai, ngai mung kumhpa law law lu ai, yawng hpe chyeju dum ai. Yawng mung anhte Christmas galaw ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na kasha shingtai hpe dat ya ai. Meshia ngu ai wa re, anhte asak hpe hkye hkrang la na wa re ngu kumhpa kaba hpe anhte lu ai ni rai ga, yawng na matu mung rai ga ai. Rai timung, ndai chyeju kumhpa hpe anhte gara hku hkap la na i? Gara hku hkap la na i? Ya, Madu Yesu n shangai shi yang, hkalup sara Yawhan shangai wa ai lam hpe, Chyum laika kaw ka da ai hpe ngai kadun ai hku na tsun dan mayu. Shi a kawa gaw, i, hkinjawng rai nga ai, Zakhari rai nga ai, kanu gaw Elizabet re da. Kawa gaw hkinjawng nga re majaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai aten hta, hkinjawng gade ram nga ai i nga, 200 jan ram nga ai da, labau laika ni hta dai hku ka ai. Dai majaw hkinjawng langai gaw, taw nawku htingnu kaw sa nna, Karai Kasang hpe manam pyaw ai hkungga nawng na matu, ahkaw ahkang ngu gaw, prat ni hta kalang lu yang she lu ai ahkaw ahkang re. Ya dai ahkaw ahkang hpe hkinjawng Zakari gaw lu ai rai nga. Madu Karai Kasang hpe nawng ai lam amyu myu nga ai. Lam masum nga ai. Shawng nnan a hkinjawng ni gaw kata de shang, tawn hkungri ni hpe jasan jaseng ai, hpang kalang bai nawng na matu jasan seng ai amu hpe galaw ai hkinjawng nga. Nambat lahkawng, du sat yam nga, nawku hpung masha ni la sa masa mahkra hpe sat na nawng ai hkinjawng ni nga ai. Dai ni gaw bungli law ai. Rai timung, ndai manam pyaw ai hkungga hte Karai Kasang hpe nawng ai bungli ngu gaw, kalang sha galaw ai bungli re. Dai majaw, dai hpe ahkaw ahkang lu na hkinjawng ngu mung, ram ram hte n lu ai da. Yet ngai tsun ai hte maren, prat ni hta kalang pyi lu yang she lu ai ahkaw ahkang re. Ya ndai hkinjawng Zakari wa dai ahkaw ahkang lu na, Karai Kasang hpe daw jau na matu, san seng chyoi pra ai gawk de shang wa ai shaloi, tsap nga ai lamu kasa ni ga tsun ai. Zakari, nang hpyi ai ga hpe ngai na ai, nang hpe kasha shingtai jaw na re, nga tsun. Dai ahkying ten hta, Chyum laika gaw dai hku ga, Zakari ma, Elizabet ma gaw asak kaba sai da. Grau nna gaw dai hkawng gaw kasha n lu ai, hpa majaw nga shi madu jan Elizabet gaw mau dung dung ai majaw re da, ma n mai shangai. Tsun mayu ai ga gaw asak kaba sai. Dinggai jan wa mung mayat kaw na ma n mai shangai ai, ya lahkawng yan mung asak kaba sai, ma lu na daram n-gun n nga sai, ngu ai lachyum rai nga, gara hku mung n mai lu sai. Dai ahkying ten gaw Karai Kasang gaw nang ma lu na re, ngu tsun ai shaloi, hkinjawng rai nga, Zakari wa, lamu kasa ga hpe n kam ai, n kam ai. Yu maya masha n re, anhte zawn e nawku hpung masha, yu maya masha n re, Karai Kasang hpe daw jau ai hkinjawng rai nga, Karai Kasang a ga hpe shani shana na ai, hkan galaw ai, sharin achyin ya ai hkinjawng re. Rai timung ya, kasha lu na re ngu hpe hkinjawng wa n kam ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu chyoi pra ai Wenyi de shangai na re ngu ai hpe, anhte law malawng e kam ai ngu tsun nga ting, kaja wa kam ai i? Ya hkinjawng wa n kam ai ra, n kam ai re majaw, lamu kasa tsun ai, nang na kasha shangai ai ten du hkra, ga n mai shaga ai, n mai shaga mat na re ngu ari lu ai. Rai timung, da, Zakari, gara hku mai byin na law? An kaw mung dinggai sai, nye madu jan mung myit kaw na mai shangai ai baw, mai shangai ai baw num n re. Karai Kasang nang galaw ai amu hpe shi n chye na ga rai nga. Rai timung, n chye na ting hpang jahtum Zakari hpa byin, hpa galaw la? Karai Kasang galaw na amu hpe n chye na ai rai timung, madat mara ai, hkan sa hkan nang ai hpe mu lu ai, Chyum laika gaw. Dai majaw Karai Kasang nang shangai wa yang, kasha hpe Yawhan ngu na shamying u yaw, ngu yang, jinghku jingyu ni, "Eh, Yawhan ngu mying gaw n mai i, kaga mying shamying na shakut wa ai ten hta, Zakari," shi nan tsun nga, n re, Yawhan hta lai na kaga n mai shamying ai. Karai Kasang jaw da ai lamu kasa ni tsun ai mying re, madat mara ai ngu hpe madun ai ga rai nga. Dai majaw mayat kashu kasha n lu sai hkinjawng Zakari hte Elizabet ya na asak prat hta, Karai Kasang kasha ngu ai Yawhan, hkalup sara Yawhan hpe jaw ya ai. Kasha sut sha jaw ya ai i, nga yang, Chyum laika gaw gara hku ga, ngai hti dan na ga. Kasha hte rau Karai Kasang kahtap ya ai chyeju gaw da, kanu kawa hpe kabu gara ai da, ngwipyaw shangun ai chyeju mung jaw ya ai da, masha yawng hpe kabu gara ai chyeju mung lawm wa ai da. Ndai ma gaw da, Karai Kasang a man hta mung galu kaba wa ai ma byin tai wa ai da, tsabyi hte chyaru lu ai ma mung n re da. Tsun mayu ai ga gaw Nazarite i, ndai ahkying ten hta, ndai Madu Yesu hpang hkan ai, ndai Nazaret kaw nga ai, Nazarite ngu ai hpung nga ai, ndai hpung masha ni gaw, i, kara n dawn ai, tsa chyaru n lu ai, grai dingman ai hku na asak hkrung ai ni rai nga. Dai zawn e kasha byin tai wa ai da, kanu a hkritung kaw na ndai ma gaw chyoi pra ai wenyi hte hpring ai da, dai sha i nga n re ai. Shi a amyu rai nga ai, Israela amyu ni hpe Karai Kasang hpang de bai kayin wa hkra mu, woi awn na ningbaw ningla re. Hpaji hpe n gawn n sawn di ai ni hpe mung, hpaji ningli maga de bai dum hprang wa na matu, galaw lu ai atsam hte hpring ai ma rai nga ai. Dai sha i nga, Karai Kasang mazing da ai amyu sha ni hpe, Karai Kasang a hpang de kalang bai kayin wa na matu da, ndai amyu masha ni hpe lajang shachyip ai amu hpe mung galaw na wa rai nga ai, ngu nna Elisha zawn atsam marai hte hpring ai wa le. Myihtoi Eli ngu gaw Israel myu sha ni Karai Kasang kaw na tsan mat wa re majaw, Karai Kasang hpang de bai n htang na matu shadum ai myihtoi rai nga ai. Dai zawn e atsam hte hpring ai da, Yawhan gaw. Dai sha i nga yang, shi a shawng numshawng e sa wa ai wa tai na re. Shi a shawng ngu gaw Madu Yesu Hkristu a shawng e shangai wa nna, Meshia sa wa na re ngu ai hpe tau hkrau htawn tsun na matu shangai wa ai mung, shangai wa ai masha mung rai na re. Shangai wa ai masha mung rai na re. Ya dai gaw, kasha n lu ai hkinjawng yan la, Karai Kasang galaw ai lam hpe n chye na ai, rai timung, madat mara ai a marang e Karai Kasang jaw ai chyeju hpe mu lu ai. Chyum laika gaw dai majaw, chye chyang ai nyan yawng hta grau la ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw ngu dai rai nga. Masha a myi hte hkawn yang, chyoi pra ai wenyi kaw na gara hku shangai wa ai law, n chye na ai Karai Kasang galaw ai lam hpe. Rai timung, n chye na tinang hkap la kamsham ai i? Madat mara na sha ahkyak ai. Karai Kasang a mauhpa, masha a nyan hte n jep ai chyeju kumhpa, hkinjawng yan la gaw Karai Kasang jahkum tsup ya ai. Dai hte maren, maga mi de Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe yu shaloi mung, kawa Yawsep, kanu Mari yan, Chyum laika gaw mahtan da ai, nga tsun ai i? Yuda htung da, anhte Jinghpaw ni hte chyi mi bung ai, num la, num ya ai lam hta i, shawng nnan gaw shada da na baw da ai ga rai nga, engage galaw ai. Shawng nnan na step gaw i, kasa dat nna, ra ai, jaw na i, shawng jahkrup ai, na baw hkat ai. Langai langai seng mung n seng ai, madu mung n madu shi ai. Ndai engage rai nga ai. Nambat lahkawng gaw, mahtan da ai, i ri nhtu jaw sai ga rai nga ai. Madu gaw madu sai, seng gaw seng sai. Rai timung, langai hte langai, madu jan madu wa n rai shi ai. Tsun yu ga gaw, rau n yup shi ai ngu hpang tsun yu ga. Madu sai, shi a madu jan, shi a madu wa rai nga. Dai majaw Chyum laika gaw madu jan madu wa nga ka nga. Yuda htung mung, ndai ri, anhte zawn e ri nhtu jaw na, i mahtan da sai kaw na gaw, madu jan madu wa ngu na masat sai. Rai timung, langai hte langai kanawn mazum ai lam n nga shi. Shan lahkawng gaw dai madang rai nga. I hpang jahtum na madang hte, hkinran ai, hkinran gaw sai ga bai gaw seng ai sha n ga ai, madu mung madut mat sai i, langai hte langai rau re na, ndai kanawn mazum ai lam ni mung mai galaw sai. Ya, Yawsep hte Mari gaw mahtan da ai sha naw re da, mahtan da ai ahkying gaw, shan lahkawng yan gaw, Chyum laika gaw ka nga, Yawsep gaw yup mang gaw lamu kasa sa tsun ai. Mari hpe gaw lamu kasa nan tsun ai nga tsun ai. Hpa hpe tsun ai i nga, Chyoi pra ai Wenyi a majaw da, Yawsep e nang mahtan da ai Mari na-um nasin byin na re. Yawsep n chye na, ngai hte pyi n yup shi rai yang, ya gara hku i, anhte yu maya ga de tsun ga nga yang, gara hku ma gun wa law. Labau ka sara ni gaw nkau mi hpa ka i nga, dai ni anhte virgin ngu ai gaw da, i shi na Greek ga hku na nga yang gaw, hkawn set i, anhte ndai apyu tsin ngu ai hpe tsun ai n re da, young lady ngu ai hpe tsun ai re da, i, young lady ngu gaw apyu tsin rai yang rai na, n rai yang n rai na. I, ndai gaw labau laika ni hta ka ai. Rai timung, dai ni anhte kam ai gaw, Mari gaw hkawn set re. Ya Yawsep, hkawn set re ngu ai Mari, i ma gun wa ai shaloi, n chye na ai, n chye na ai. Dai majaw lamu kasa gaw Karai Kasang galaw ai lam hpe Yawsep n chye na ai rai majaw, lamu kasa hpa tsun ai, nang hpa n tsang ra ai, nang chye na na n re, dai lam nang chye na n ra ai, nang hpa byin ai, madat mara na lam sha ahkyak ai. Lamu kasa tsun ai, nang gaw Dawi a kasha Yawsep e da, Mari hpe nang la ra ai yaw. Hpa majaw, Chyoi pra ai Wenyi a marang e byin ai lam re. Yawsep, Karai Kasang galaw ai lam hpe n chye na ai, rai timung, n hkap la i? Hkap la na madat mara ai, Chyum laika gaw dai hku mu lu. Mari, gara la hte mung n yup shi ai, ma gun wa ai, shi mung n chye na ai. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai gaw, Mari gaw masin kahpra mat wa ai da, dai hpe na ai shaloi, lamu kasa sa tsun ai aten hta, masin kahpra na lamu kasa hpe bai tsun ai da. Dai gaw kaning rai nna ngai kaw mai byin na i? Kaning rai nna ngai kaw mai byin na i? Rai nna, lamu kasa tsun ai, n re ai, nang hpe Karai Kasang lata la sai. Nang gaw lani mi lai wa sai taw, shaning 600 ning jan kaw na, myihtoi Esaia prat kaw na, lani mi Yuda ni a hkawn sat kaw Meshia shangai wa na ngu ai i, myihtoi ga gaw ya dai ni nang kaw shadik sai, Karai Kasang nang hpe lata la sai re, ngu ai Mari hpe lamu kasa tsun ai shaloi, Mari Karai Kasang galaw ai amu hpe n chye na ai, rai timung, hkap la ai, hkap la ai. Hkap la ai a marang e hpa chyeju lu ai, anhte yawng chye. Kanu kawa Mari Yawsep myi man pa ai. Madu Yesu a marang e shinggyim masha ni hpe yubak kaw na hkye mu ai la ai. Adip arit hkrum ai ni hpe shalawt ai, kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe jahkru ai, machyi makaw ni hpe shamai sai, mungkan ga kaw mauhpa amu byin lai wa sai, byin nga ding yang rai nga ai. Dai ni ahkyak gaw, Madu Yesu Hkristu Chyoi pra ai Wenyi kaw na shangai re i, shangai re i ngu hta, grau ahkyak ai gaw, Karai Kasang dang di ai ngu ai hpe anhte kam ai i, n kam ai i? Dai re. Karai Kasang n dang di lu ai amu ngu ai n nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chye na na matu, masha a nyan hpaji de shakut ai lam ni law law nga ai, n kaja i hkrak ai, rai timung, anhte asan sha chye da ra ai lam nga ai. Karai Kasang hpe masha a nyan hte yawng chye lu na ngu galoi mung n mai byin ai. Hpa majaw, Karai Kasang ngu ai masha a nyan hte yawng she chye lu ai rai yang, Karai Kasang ngu mung n nga ai. Dai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye na matu, hpa hte sha lu chye i? Makam hte sha lu chye. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai ngu gaw, mu na kam ai n rai nga, kam na mu ai re. Kam na mu ai re. Dai ni anhte Karai Kasang shabyin ai amu law law hpe anhte n chye na na re. Rai timung, Karai Kasang gaw lu dang di ai ngu ai hpe anhte kam na hkan sa na ahkyak nga. Madat mara ai lam gaw Karai Kasang a chyeju gaw hpring tsup nga ai, ngu ai gaw, dai ni anhte shaning shagu galaw nga ai Hkrismas gaw anhte a sakse rai nga ai, sakse rai nga ai. Dai ni anhte a dinghku kata hta Karai Kasang shabyin ai lam, kalang kalang anhte n chye na ai, rai timung, ahkyak gaw madat mara ai, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang gaw, ngai myit yu yang gaw, nye bawnu hte n mai byin ai, rai timung, Karai Kasang gaw dang di na re, kam na mungga hte maren asak hkrung na sha ahkyak. Nawku hpung hta Karai Kasang shabyin ai lam ni, anhte masha hku na gaw, i, ya anhte nawku hpung masha kanoi 130 rai wa sai. Masha hku na n dang hkawn ai, i, rai timung, Karai Kasang shabyin yang, mauhpa amu byin wa, dai rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a mungga hte maren madat mara na sha ahkyak ai. Ya dai ni anhte American mungdan hta, ya, hkum san nnan, i, nnan pru wa ai, Donald Trump sum dat ai re majaw, Karai Kasang gara hku galaw i, ngu hpe, i, chye na shakut ai ni law law nga, Karai Kasang gara hku galaw taw nga ai ngu hpe anhte chye na hta n ahkyak ai. Anhte ahkyak ai gaw, Karai Kasang kaja htum galaw na re ngu hpe kam na hkan sa na ya ahkyak nga. Dai re. Ya dai ni anhte amyu sha ni, Wunpawng me shi a, anhte mahkawn ai, gara ahkying du na law, ya du hkra n du shi i, jam jau taw sai le, galoi, ka san law law san ai. Ya dai ni anhte ahkyak ai gaw, Karai Kasang galoi gara hku galaw na ngu ai hpe anhte n chye ra, anhte chye na gaw, Karai Kasang gaw dang di ai Karai Kasang re ngu hpe anhte kam ai i? Kam ai rai yang, mayat Yawhan laika gaw tsun ai, Karai Kasang shangun da ai masha ni a ga hpe anhte madat mara ra ai. Ngai galoi mung tsun tsun ai, dai ni anhte hkalahpung nawku hpung masha ni a kri, grau na anhte KBC nawku hpung masha ni a kri gaw madat mara ai lam re. Madat mara ai lam re. Woi awn taw nga ai ningbaw ningla ni hta grau chye ai nawku hpung masha ni grai nga ai. Rai tim, woi awn taw nga ai ni hpang kaw yawng gaw madat mara ai hte galoi mung hkan nang ai. Dai ni anhte manau nau ai amyu ni rai nga ai. Nau shawng wa hta grau na chye ka ai, grau na tsawm hkra chye ka ai, hpang hkan ai ni law law nga na re. Rai timung, nau shawng wa ka ai hku anhte hkan nang yang she, manau poi langai awng dang ai, tsawm hkra lu ka ai ngu hpe anhte chye nga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe shadum nga. Anhte dum nta hta kanu kawa ni a ga hpe anhte madat mara na, kashu kasha ni, kanu kawa galaw ai lam hpe yawng anhte n chye na, rai timung, anhte chye na na lam gaw, anu yan awa yawng lu galaw ai, kaja dit htum galaw na re ngu hpe anhte kam ai i? Kam yang, anu yan wa a ga hpe anhte madat na hkan nang na kyek. Nawku hpung hta, amyu sha wuhpung wuhpawng lam, amyu sha lam hta, Karai Kasang tsam da ai ningbaw ningla ni nga ai. Karai Kasang tsam da ai ngu na anhte kam sai i? Shanhte a ga hpe anhte madat mara na sha ahkyak ai. Karai Kasang a mauhpa amu gaw madat mara ai a marang e, anhte hpe chyeju jaw na re, ngu ai gaw anhte kam shut na lam n nga ai. Dai ni, hkinjawng Zakari hte madu jan Elizabet n mai byin sai. Karai Kasang a shabyin ai hpe n chye na ai, rai timung, kam na madat mara ai. Yawsep hte Mari, Karai Kasang galaw ai amu hpe n chye na ai, rai timung, kam na madat mara ai. Madat mara ai a marang e, Karai Kasang a man, masha a man hta myi man pa ai chyeju hpe lu la ai. Yawhan laika daw ba 6, daw kaji 29 gaw, Karai Kasang a amu ngu ai gaw, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai lam ngu ai rai nga ai. Dai ni, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte shawa hpawng mung nga ai re. Grau na, lam shagu hpe anhte woi awn taw nga ni, gara hku woi awn taw nga i, ngu ai hpe, yawng gaw chye na na n rai nga. Anhte nawku hpung kaw byin taw nga ai lam ni mahkra, Karai Kasang shabyin taw nga ai lam ni mahkra hpe mung anhte chye na na n rai nga. Rai timung, dai ni, anhte lata san da hkrum ai, anhte a ningbaw ningla ni mahkra gaw, Karai Kasang a lata kaw akyu hpyi na ap da sai re majaw, shanhte n byin ting, ap da ai Karai Kasang byin ai, ngu ai hpe anhte kam ai i? Kam ai rai yang, madat mara ai hte anhte hkan nang hkan sa ra ai. Madat mara ai a chyeju kumhpa gaw, Zakari yan la kaw hpring ai zawn, Yawsep yan la kaw hpring ai zawn, anhte langai hpra asak prat hta mung, hpring wa na re. Dai gaw Karai Kasang a ga sadi rai nga ai, Hkrismas a chyeju kumhpa rai nga ai, ngu dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, grai chyeju kaba sai.